En el intrincado tapiz de la interacción humana existe un fenómeno fascinante: la capacidad de influir en otros sin pronunciar una sola palabra. Este poder misterioso va más allá del lenguaje hablado, adentrándose en los reinos del pensamiento, la energía y la conciencia. Con el paso de los años, al adentrarnos en el estudio y la aplicación de este concepto intrigante, queda claro que esta habilidad tiene el potencial de expandirse exponencialmente. Nuestra exploración en el ámbito de la influencia no verbal se profundiza al contemplar la notable noción de que esta capacidad puede expandirse con dedicación y práctica. Al igual que perfeccionar cualquier habilidad, cuanto más atención enfocada le prestamos, más potentes se vuelven sus efectos. Este viaje de autodescubrimiento revela que nuestra capacidad para influir en otros puede experimentar una transformación notable. Es similar a enfocar una lupa para aprovechar el poder de los rayos del sol. A medida que concentramos consistentemente nuestros pensamientos e intenciones en cómo percibimos a los demás, ocurre un cambio profundo. Las personas que podrían haber parecido de cierta manera en nuestras experiencias pasadas pueden transformarse genuinamente cuando vuelven a entrar en nuestra presencia. Además de nuestras vidas personales, este proceso transformador impacta en nuestros esfuerzos profesionales, dinámicas de equipo e interacciones cotidianas en público. La base de este concepto descansa en la comprensión profunda de que la conciencia, desde una perspectiva absoluta, es indivisible. A pesar de la apariencia engañosa de separación impuesta por nuestros 5 sentidos, nuestra conciencia colectiva está interconectada. Al entender esta verdad fundamental, obtenemos una visión de los mecanismos para influir en otros sin pronunciar una sola palabra. Desarrollar la autopercepción implica moldear nuestras creencias y perspectivas sobre las personas que encontramos, creando una creencia arraigada de que son realmente lo que imaginamos que son. En esencia, alineamos nuestros pensamientos con nuestros resultados deseados, y las personas con las que interactuamos reflejan sutil pero significativamente estos pensamientos de vuelta hacia nosotros. En el ámbito empresarial, este fenómeno se manifiesta de diversas formas. Ya sea que estemos tratando con miembros del equipo, clientes o socios, nuestra capacidad para influir en ellos de manera no verbal se convierte en una herramienta potente. Imagina un escenario donde un miembro del equipo que anteriormente mostraba resistencia o escepticismo hacia un proyecto comienza a transformarse ante nuestros ojos. Su actitud cambia, sus contribuciones se alinean más con nuestros objetivos y la colaboración fluye naturalmente mientras se armonizan con los pensamientos que subconscientemente hemos inculcado en sus mentes. Esta transformación ocurre sin persuasión. De manera similar, en nuestras vidas personales, nuestras relaciones con la familia, amigos y conocidos experimentan un cambio profundo a medida que cultivamos esta habilidad. Es como si las personas que encontramos comenzaran a encarnar las cualidades que hemos imaginado, creando una dinámica armoniosa y mutuamente beneficiosa que se desarrolla sin esfuerzo. Antes de continuar, exploremos un aspecto fascinante de la vida de William Walker Atkinson. Escribió una multitud de libros bajo varios seudónimos, incluidos Theron Q. Dumont, Yogi Ramacharaka y el intrigante mago incógnito. Uno de sus trabajos notables, el Kybalión, se conecta con nuestro tema hoy. Este libro, a menudo atribuido a 3 iniciados,
Se alinea con las enseñanzas de Atkinson sobre los 7 principios herméticos. Además, la doctrina secreta de los Rosacruces guarda similitudes con el Kybalión, resaltando la interconexión de sus obras. En nuestra exploración de influir en otros sin pronunciar una palabra, es crucial comprender el concepto fundamental de la autopersuasión. Este arte se centra en el grado en que nos persuadimos a nosotros mismos sobre cómo opera la realidad en nuestras interacciones con los demás. Se basa en la comprensión profunda de que nuestras creencias y percepciones sobre los individuos dan forma a la forma en que ellos nos responden. En lugar de gastar energía en convencer o persuadir a otros para que se ajusten a nuestros deseos, iniciamos un proceso sutil pero poderoso. Aceptamos profundamente en nuestro subconsciente que son como los imaginamos. Y esta aceptación prepara el escenario para una transformación notable en nuestras interacciones. En este proceso, nuestros pensamientos, creencias y las personas con las que nos encontramos trabajan juntos en armonía. Cuando subconscientemente aceptamos ciertas verdades sobre los demás, ellos reflejan naturalmente estas verdades en su comportamiento hacia nosotros. Es una dinámica que va más allá del mero deseo. Es un cambio fundamental en nuestra percepción de la realidad. Las personas en nuestras vidas, ya sea en esferas personales o profesionales, actúan como espejos que reflejan los pensamientos que hemos abrazado sobre ellos. La autopersuasión se basa en esta conexión profunda entre nuestras creencias internas y la realidad externa. En términos prácticos, considera el escenario de un líder empresarial trabajando con un miembro del equipo que inicialmente parecía chocar en su enfoque. En lugar de participar en los esfuerzos a menudo contraproducentes de persuasión y fuerza, el líder adopta el arte de la autopersuasión. Imagina a tu miembro del equipo de una manera que se alinee con tu resultado deseado. Al visualizar una relación de trabajo armoniosa, establecen su intención para una colaboración exitosa. Durante sus interacciones, reconocen sutilmente incluso los cambios más leves en el comportamiento del miembro del equipo que corresponden con su ideal visionado. Con este proceso mental basado en la autopersuasión, no se requieren argumentos ni persuasión abierta. Un cambio en la mentalidad del líder hace que el miembro del equipo se alinee naturalmente con la visión del líder. Este arte de la autopersuasión no se limita únicamente a las relaciones profesionales. Se extiende a nuestras vidas personales también. Nuestras interacciones con miembros de la familia, amigos e incluso encuentros casuales con extraños pueden ser profundamente influenciados por nuestras creencias. Al aceptar subconscientemente ciertas verdades sobre las personas que encontramos, abrimos el camino para conexiones armoniosas. Las personas con las que interactuamos comienzan a encarnar las cualidades que hemos imaginado, fomentando una atmósfera positiva y mutuamente beneficiosa. Es una transformación sutil pero poderosa que ocurre mientras navegamos nuestras interacciones diarias. Usando las perspicaces ideas de William Walker Atkinson, obtenemos una comprensión más profunda de cómo influir en otros sin comunicación verbal. Él arroja luz sobre el intrigante concepto de ondas de pensamiento y su papel en el ámbito de la influencia. Las enseñanzas de Atkinson son un testimonio del poder de nuestros pensamientos y cómo se extienden más allá de los confines de nuestras mentes para dar forma al mundo que nos rodea.
Según Atkinson, cuando generamos un pensamiento o sentimiento, ponemos en marcha un flujo de energía mental que irradia desde nosotros en forma de ondas de pensamiento. Aunque invisibles a simple vista, estas ondas poseen una propiedad notable. Pueden causar vibraciones similares en las mentes de aquellos dentro de su campo de influencia. Atkinson elucida este fenómeno. Estas ondas de pensamiento tienen la propiedad de despertar vibraciones similares en las mentes de otras personas, que entran dentro de su campo de fuerza, según las leyes de la influencia mental. Como esta observación profunda ilustra, nuestros pensamientos están interconectados y ejercen una influencia sutil pero profunda en los demás. Para ilustrar el concepto, imagina un escenario en el que entras en una habitación llena de personas y sientes una energía invisible pero palpable en el aire. Esta energía, como sugiere Atkinson, es la interacción de las ondas de pensamiento, las vibraciones mentales colectivas de los presentes. Las personas que han cultivado una comprensión de este fenómeno pueden aprovechar su poder para fomentar interacciones positivas e influir en quienes los rodean. Las enseñanzas de Atkinson nos invitan a reconocer que nuestros pensamientos no están confinados únicamente a nuestras mentes. Se extienden hacia afuera, dando forma a los pensamientos y emociones de aquellos que entran en contacto con nuestras vibraciones mentales. La sabiduría de Atkinson va más allá de la mera teoría, ofreciendo aplicaciones prácticas en nuestra vida diaria. Ya sea en el ámbito empresarial, las relaciones personales o las interacciones públicas. La conciencia de las ondas de pensamiento y su influencia nos permite navegar la intrincada red de conexiones humanas de manera más consciente. A medida que aprovechamos el poder de nuestros pensamientos y los alineamos con nuestras intenciones, podemos crear dinámicas armoniosas y dar forma a nuestras interacciones de manera profunda y significativa. En palabras de Atkinson, el pensamiento, representado en imágenes mentales y luego vitalizado por la fuerza del deseo, tenderá a objetivarse en cosas materiales. De esta manera, podemos comunicar lo intangible a otros sin decir una palabra. Si los impregnamos con intención y deseo, la aplicación práctica de influir en otros sin comunicación verbal revela su profundo significado en nuestras vidas diarias. Imagina un escenario en el que te encuentres con un miembro del equipo o colega con el que tu relación carece de armonía en el lugar de trabajo. En lugar de recurrir a tácticas convencionales de persuasión o argumento, puedes aplicar los principios que hemos explorado. Comienza visualizando a esta persona de una manera que se alinee con tu visión ideal de tu relación laboral. Establece una clara intención de que la interacción se desarrollará de manera positiva durante o después de tus encuentros. Observa incluso los cambios más sutiles en su comportamiento que resuenen con las cualidades que has visualizado. Este enfoque elimina la necesidad de persuasión forzada y fomenta una transformación natural en sus actitudes y acciones. En esencia, estás dejando que tus creencias subconscientes sobre ellos den forma a sus respuestas. Un proceso basado en la autopersuasión. Este método transformador no se limita únicamente a las relaciones profesionales. En nuestras vidas personales es la clave para nutrir conexiones armoniosas con miembros de la familia, amigos y conocidos. Considera una situación en la que tengas un amigo con quien hayas tenido desacuerdos o malentendidos en el pasado.
En lugar de concentrarte en conflictos pasados, puedes emplear el arte de la autopersuasión. Imagina a tu amigo de una manera que se alinee con tu resultado deseado, un amigo que encarna comprensión, empatía y armonía. A medida que interactúas con ellos, reconoce sutilmente cualquier cambio en su comportamiento que refleje este ideal. Con el tiempo, observarás una transformación natural y orgánica en tu relación, marcada por la comprensión mutua y la camaradería. La belleza de este enfoque radica en su efectividad y la disolución de creencias basadas en la duda sobre su poder. A medida que continúas aplicando estos principios en diversas facetas de tu vida, notarás que los cambios positivos se manifiestan más rápidamente y sin problemas. Han quedado atrás los días de conflictos innecesarios, frustración y persuasión forzada. En su lugar, encarnas un nuevo paradigma de relacionarte con los demás, donde tus imágenes mentales y tus intenciones guían silenciosamente tus interacciones. Este método no es simplemente un concepto teórico, sino una herramienta práctica y poderosa para evolucionar las relaciones tanto en esferas personales como profesionales, dando forma a la manera en que te conectas con los demás sin decir una palabra. En conclusión, la capacidad de influir en otros sin pronunciar una palabra es una habilidad profunda y transformadora que trasciende los modos convencionales de comunicación. Está enraizada en la autopersuasión, las ondas de pensamiento y la comprensión de que nuestros pensamientos tienen el poder de dar forma a la realidad que experimentamos. A medida que continuamos explorando y practicando estos principios, desbloqueamos el potencial para navegar la intrincada red de interacción humana con gracia, sutileza e impacto profundo.